Sari kaham joto bai. Sundarbono phaijak. Nok kaisa. Iko Sundarbon. Yang Ambassa station. Yang Sundarbon. Kwtal khoba aswk boundary rok hamya ko saka twi ni kasai thangwi mano o bera saka twi ahai rok ta Sundarbon. Gate twi nai ta. Kaila bari nai. Kaila bari nai khlaijak. Sundarbon. Success. No phaina kha berai nai phailai paidi. Location hwnkha yang khe Ambassa ni station uklok kwlai kha yang. Ambassa o je station o dogan tongmani, a dogan uklok twi phaimani. Chwng jotono kaisa mungsa. Ani mwkhang naini musuya de. Musuya ani se bai. Oh my God! Ticket rwnai rok bo gate o khe tei tongya. O jaga se o tola se aswk laijak hai pal pal kuthum laiwi. Safety ni bagwi. Laijak. Naijaknai rok le aswk mungsa kwrwi oro twi o boat kanani aswk se a boat 100 phun char jona kai mano o jaga o tei kaisa takhomni hinkhe 200 hwno ta. Rung, rung chalokna rwngya rok. Rung chalokna rwngya rok. Ulo bro, phirok ma chumi kai, bro ma chaloknai kaki. Phirok ma chumi ka, bro ma chaloknai. Oh, haido. Jono waisa ta. Ai, phirok ma ma chaloknai kaki sala. Ayang bai yang ni ma chaloknai. Burani photo session. Dogan le je puila o dogan nukmani ama kaisa no nugo tei khula rok le nukya aswk. O cherai rok ni aro se hapnani se 30 rupees tei bwswk bo nao aro ni ticket. Bere bere bere. Saka phunukgani nokno. Himdi. Khe saka o khe mo hai ta. Wayang rok. Tei rok kaisa photo session. Tei nok. Tei tongo. O cycle ni rok bo tong bwla sai borok bo. Nok thwngjaknai cherai rok ni. And wayang. Labra phu wayang jabra. Chini dogan ni khobor sai khwna rwmani bwskang ni adino to kaham khe manlaiya, sai salai bo manlaiya. Dogano khe lab khe to bisi manlailiya, haino jono kisa kisa je hajira hwnmani bo kwlai lai twrwk wngkha dogan ni. Amoni phung ai hinkhe, phung 11 ta twi bwswk rang chimi jani thanglai mano khwna. Ho, tei ni phungo 6 ta o sok paikha, haini hai phungo kisa thubui. Tei waisa sari bo hwnkhe Hapong Raja hinwi ri lai kha, Hapong Raja ni bo, 1:40, 45 aro nogo sok pai khna, hinkhe nogo sok paiwi thute thute ba 2 ta rok kakhana sija lai kha, hinkhe haini hai teisa Ambassa o sok lai phio kha. Amhai rok wngkha ta tini khe. Tei a vlog rok to ang kisa upload khlaina lerkha. Weng sonai. Weng sonai. Ai, ang photo bo rwna. Maya bunjing thaka bakhum. Skagwi no usi. Ning cycle kan cycle. Uko cycle aro. Kanai. U karo tong tong aro aro chere ron thungma jak. Amo gate sa thaba. Aro ticket ma tanai khe kisa. Nahla mwkhang. Ereng nangjak kopalo. Tu. Single, single de bunai. Saichung, saichung. Borok khe aswk mwkhang kolok rok borok de thangnai. Bunai. Aswk di ta, aswk di, aswk di. Aswk ma jat hingkhe ba. Eiko, aro kawi khenjagwi tonglai bai, takari, takari hinwi. Kotor kotor rok se kalai hingkhe bo. Ekbar aswk jaga aram bai. Meanwhile. Pherok laikha, pherok laikha, sansa wngkha ba, jora 4:55 pherok laikha. Buma swkang mani. Siringsa, ar thangmalai siringsa. Ma. Cha cha pai pai singo. Aswk nang laini cancel. Sundarban ni sundar jaga. Aswk nang khate. Pele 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 kolok kolok. Nogo sotelai sinai kha. Mukra, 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 mukra. O nogo phaiwi rest rok khlai laiwi twi rok tukuwi fresh up wngwi haino hai fan nobar kong tonglai. Amai da nini bung tongma kamo? Non tongma hani ringna kamo? Ayu non tongma hani ringna kamo sagra de. Ha? Non tongma hani ringnai. Baby dong kamo? Baby. Baby dong kamo? Anja ko ko pacha. Ama, aro phaiwi. Hambai marani yang dulsa. Ni yang dulsa. Jago bo tong do. Aro kainwi. Aro kaisa kaitham. Aro sida thampui warmung.